Mochando ki kwanyorire ase esafari ya siasa? Omochando nanyorire aye na inche narenge handsome, where I come from, from my village. Korwa inse ase siasa eye iga, noroche chiside echi iga, noroche are amaga, emetu iga, amagoko, ng'umiete noroche ekieni iga abwo nang'atete ng'atire iga, tinarenge iga, naga tinarenge iga. Bono nonye na abaiseke bakang'anchire batiga kong'ancha, nowadays. Nki kiare kogoita? Ehe, enchera ya siasa ngoitwa nkoenda iga efurugu yang'ea, amagena arutwa nakwo, naganyerwa nakwa buna naende enyundo nagetwa, bono tindi ki, eye nere hasara nanyorire korwa ase siasa eye, epikipiki yane yatwa, yatagorwa, challenges chinyinge sana, nataborerwe chianga, naterwe chisemi, ebinto ebinge sana. Naki okohandle challenges echio? Okoremereria ekiagera ekero okoboa ba ekero bagonya nabanya ekero okoboa bagocha komanya naye ekero ogoitwa igo okogotama. Bono tori gotama korwa ase ore igo ogotenena oo kabisa, ekiagera nonye na oyo mwanyabanto ogoita bako ekiagera onde toiboretwe akaenyora ase aria, goika goika esegi nere akorete ki? Arwanete akanya goika ase aria. Kwanya korengereria otigane na amang'ana a siasa pi? Rituko erimo ekero narengereretigwe after amatuko chiwiki ibere chintang'ani ekero nachagete ekero natebetiwe nkong'enta onde, naria abaibori bane ba ba bankorera nini ngatigana amang'ana aya ngataka gotiga, lakini ekero naende nasoka gochia ase egetebe nkaumera amatanga ngakwana nkanyora abanto bansapichire buya gose abanto bang'ee kong'aka chisimi aye kwenda aye kwenda, nkarora tinganyara siasa eye tokonyara gotiga because abanto nabo bakobetereria babere ase siasa eye.